Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta eleva koñesimentu ba tratorista no mekániku na'in 30 iha Diresaun Servisu Agrikultura Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu kona-ba jestaun no manutensaun ba tratór sira. Xefe Sesaun Mekanizasaun no Reparasaun Mákina, Francisco Filipe Gama hateten, formasaun durante loron rua ne'e ho objetivu atu hasa'e abilidade tratorista no mekániku sira bele halo jestaun di'ak ba mákina sira. Tanba liga mós ba tratór sira ne'ebé durante ne'e ita iha, atu oinsá para servisu di'ak liu, liga mós ba ninia ekipamentus balu ne'ebé karik aat sira bele halo reparasaun, i ho ida-ne'e maka mekániku operadór sira ne'ebé durante loron rua, ohin ho aban, sira hamutuk iha fatin ne'e para ami bele fó fasilita formasaun ida-ne'e, i aleinde teoria por praktek para ita ami bele diskute, halo diskusaun di'ak liután kona-ba ninia regras, SOP ka, standar operasionál, kona-ba prosedurál ne'ebé di'ak, para atu nune'e servisu sira-ne'e iha kraik mós bele di'ak i liuliu atu kuidadu ita, kuida ita-nia tratór sira ne'ebé durante ne'e iha, para atu nune'e bele fasilita di'ak liu ba ita-nia agrikultura nia nesesidade. Iha fatin hanesan, Diretór Rejionál Agrikultura Amaro Efe konsidera katak formasaun ne'e nu'udar preparasaun ba programa fila rai nian. Mekániku no tratorista sira bele kria rasik jestaun molok fila rai ba agrikultór sira-nia to'os no natar. Objetivu husi treinamentu ne'e para oinsá atu hafanu fila fali ita-nia kolega mekániku sira ho tratorista sira para oinsá sira bele hatene jestaun utilizasaun tratór, nune'e mós mekániku sira. I formasaun ida-ne'e ne'e sei halai liu ba ida preparasaun fila rai ninian, ne'e klaru. Kapasitasaun ida-ne'e para orsida kolega mekániku ida-idak, kolega tratorista ida-idak para kria jestaun ba nia tratór para oinsá ne'e bele sai. Wainhira nia fila mai karik, ne'e, ita ko'alia kona-ba jestaun ne'e inklui tratamentu. Para nia fila fali mai karik, nia uza tratór, nia tenke kuida didi'ak, para oinsá nia bele kontinua atu responde preokupasaun povu ninian. Tratór sira ne'ebé sei eziste iha Diresaun Rejionál Agrikultura Oekusi hamutuk unidade 21, maibé ida avaria totál, tolu tama ba prosesu leilaun, no 17 mak sei iha atu apoia fila rai ba agrikultór sira.